í Eistlandi í dag sæti í þriðju umferð undankeppninnar. Tap KR myndi þýða að Ísland tapaði eina af fjórum sætum sínum á Evrópumótunum í knattspyrnu. Heimamenn í Tallinn náðu forystu á 7. mínútu 1-0. Raun og Sappinen með markið. Heimamenn bættu við markið á 37. mínútu Mikael í Lander 2-0 og KR-ingar í flórnum í Tallinn. Ægir Jarl Jónasson fekk að líta rauða spjaldið á 57. mínútu og staða KR-inga erfitt. Kristján Flóki Finnbogason náði að minnka muninn fyrir KR á 74. mínútu 2-1 og þar við satt. KR-ingar úr leik, sannarlega mikil vonbrigði fyrir Vesturbæjar stórveldið.